Baik, kembali kita bertemu dalam pelajaran teknik pengolahan audio digital ya. Dalam pelajaran ini materi kita memanipulasi audio dengan menggunakan fitur-fitur perangkat lunak audio digital. Di sini kita akan coba mempraktekkan bagaimana membuat silent, membuat tune, membuat efek suara robot, dan membuat efek suara militer menggunakan Audacity ya. Dan ini adalah lanjutan dari praktek pertemuan sebelumnya ya. Silent itu adalah sinyal suara yang tidak berbunyi, sedangkan membuat tone adalah sinyal suara yang berbunyi tut secara berkepanjangan, dan efek suara robot itu membuat suara seperti suara robot, dan yang terakhir membuat efek suara militer, yaitu membuat suara seperti suara gerakan militer ya. Kita coba mempraktekkan bagaimana cara membuat yang keempat hal ini. Yang pertama kita coba membuat silent. Berikut cara membuat silent ya. Yang pertama tentu kita buka dulu file yang akan kita kerjakan ya, atau proyek sebelumnya ya. Kemarin kita coba menggunakan file Audacity di sebelumnya. Kita buka dulu filenya ya, atau file sebelumnya yang sudah kita kerjakan, yaitu ya ini dokumen Audacity, dimana kemarin ini adalah lagu 17 Agustus. Nah, sekarang kita seleksi dulu mana suara yang mau kita silent ya. Misal ya, di sini kita dengarkan dulu suaranya. Nah, ini mau kita silent ya. Kita mau silent. Nah, yang mau kita silent di sini kita seleksi dulu ya, kita seleksi. Setelah kita seleksi, nah kita lakukan silent ya dari menu buat ya. Di sini ada silent ya, jadi kita klik silentnya. Bisa kita atur di sini durasinya ya, bisa kita tambah ya, dari menit ke berapa, dari ke menit berapa ya. Kebetulan di sini kan sudah ada detiknya ya, hanya 5 detik ya. Baru misal hanya ini saja kita okekan. Nah, sekarang kalau kita perhatikan tentu di sini suaranya sudah hilang. Misal kalau kita putar ya, kalau kita putar, nah di sini suaranya kosong. Nah, dilanjutkan nanti. Itu cara membuat silent ya. Kita simpan misalnya berkasnya ya. Misalnya itu karena untuk apa kita lakukan silent ini? Misal kalau kita tidak membutuhkan suara tertentu ya, atau menghilangkan suara tertentu, kita simpan ya. Kita buat misalnya silent ya. Save ya, tetap dalam bentuk MP3 ya. Baru kita okekan. Nah, inilah kalau kita buka hasilnya ya. Kalau kita buka misalnya hasil dari yang sudah kita kerjakan tadi ya, hasilnya adalah seperti berikut ya, silent. Jadi suara itu hilang sedikit ya. Nah, ini suara yang hilang tadi
agak kedengaran ya, karena kita sudah lakukan silent. Oke, kita lanjutkan dengan cara membuat efek suara robot. Berikut ini kita coba membuat efek suara robot ya. Kita coba membuat berkas baru ya. Kita rekam dulu ya suaranya. Misalnya kita tes ya. Saya suka belajar teknik pengolahan audio. Nah, sekarang kita rubah suara ini menjadi yang sebelumnya seperti ini suaranya ya. Saya suka belajar teknik pengolahan audio. Kita rubah menjadi efek suara robot ya. Kita blok seperti ini, baru kita klik menu efek ya. Sebenarnya masih banyak ya jenis-jenis suara nanti yang bisa kita rubah ya. Kita cari di dalam menu efek namanya vocoder ya. Baru kita bisa kita atur di sini propertiesnya ya, seperti apa suaranya yang kita inginkan menggunakan efek robot tadi. Kita oke kan? Nah, ini akan berubah. Jadi kalau kita dengarkan misalnya suaranya, ini dia. Saya suka belajar teknik pengolahan audio. Itulah cara membuat efek suara robot. Kemudian kita simpan ya. Kita simpan file berikut. Kita buat namanya misalnya efek suara robot ya. Oke. Kemudian kita lanjutkan dengan cara membuat tone ya. Kita buka berkas yang sebelumnya kita kerjakan tadi ya. Proyek 1 ini gak usah kita simpan ya, atau di file yang sudah ada kian ya. Ini kita buat tone-nya ya, tone atau membuat suara tut ya. Misalnya ini kita buat suara tutnya ya, kita pilih buat, baru ini kita pilih tone ya. Kita seleksi dulu yang pertama, baru kita klik menu buat, baru kita klik tone ya. Ini kita okekan saja ya. Oke ya. Jadi tone ini adalah membuat tut suara tut panjang ya. Nah, ini suara daripada tone. Jadi kalau suara itu tidak kita inginkan ya, buatkan aja suara tone ya. Misal mungkin ada cara pengucapan yang salah ya, tinggal klik aja atau buat aja suara itu menggunakan efek tone ya. Kita simpan misalnya lagi ya. Ini namanya suara tone. Oke. Kemudian yang terakhir kita coba membuat efek suara militer. Untuk membuat efek suara militer kita coba dengan cara membuat menu baru ya, atau kerja baru. Kita rekam misalnya suara yang mungkin kecil saja ya. Saya suka belajar teknik pengolahan audio. Nah, ini kita dengarkan atau kita buat suara efek militernya. Sebenarnya ini permainan daripada amplinya saja ya. Kita pilih efek ya, ini semua bisa kita rubah jadi efek-efek tertentu ya. Ya, ini kita untuk membuat efek militer itu kita klik ampli ya, baru ini kita bisa naikkan
ya, kita naikkan, baru kita okekan. Kalau kita putar misalnya, kita kurangi dulu suaranya ya, biar nggak terlalu besar. Nah, itulah efek dari seperti efek militer ya. Ya, itulah cara untuk membuat yang pertama tadi, membuat silent, membuat efek robot, membuat tone, dan membuat efek militer. Ya, itulah cara langkah-langkah untuk membuatnya ya. Berikutnya kita belajar ya tentang latihan ya. Latihan berikut ini tolong dikerjakan di buku latihan ya. Buat langkah-langkah yang sudah dijelaskan tadi, seperti apa langkah-langkah membuat silent, tone, suara robot, dan suara seperti efek suara seperti militer ya. Sekian dan terima kasih ya, sampai bertemu di pertemuan berikutnya.